ওয়েলফেয়ার ট্রাস্ট, যা একটা সামাজিক সংস্থা, তারা আজকে এই মহৎ কাজ আয়োজন করেছে। সারা রাজ্য থেকে এই এলাকায় বিভিন্ন ক্লাসে যারা ক্লাস 6 থেকে 12 পর্যন্ত ছাত্রছাত্রীরা বিশেষ করে পড়াশোনা করে আগরতলা শহরে, খুবই গরিব ঘর থেকে যারা প্রতিনিধিত্ব করছে, যারা অনেকে মা বাবা অকালে হারিয়েছেন, অনেকের ক্ষমতা নেই যে শীতবস্ত্র কেনার। তো স্বাভাবিকভাবেই এই ওয়েলফেয়ার ট্রাস্ট আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির যিনি সাধারণ সম্পাদক আছেন বিপিন দেববর্মা, উনি সহ আরও কার্যকর্তা যারা রয়েছেন, তারা এই কর্মসূচি আজকে আয়োজন করেছেন শীতবস্ত্র অর্থাৎ কম্বল বিতরণের। তো আমি তাদেরকে ধন্যবাদ জানাবো। এখানে মাননীয় বিধায়ক তথা আগরতলা পৌর নিগমের যিনি মেয়র আছেন দীপক মজুমদার মহোদয়, উনিও উপস্থিত আছেন। তো আমরা এখানে এসে একটা তৃপ্তি, মানুষকে সাহায্য করার, যে service to man is service to God, যেটা স্বামীজি বলেছেন। এবং এই শীতের মধ্যে যারা শীতবস্ত্র কিনতে পারে না বা যারা মা বাবাকে অল্প বয়সে হারিয়েছে, আজকে অনেক কষ্ট করে পড়াশোনা করছে বা মা বাবা জীবিত রয়েছেন, কষ্ট করে পড়াশোনা করাচ্ছেন, শীতবস্ত্র কিনতে পারছে না, অনেককেই দেখলাম যে পরনে শীতবস্ত্র নেই। তাদেরকে এই কম্বল দিয়ে সামান্যটুকু উপহার আজকে আসন্ন যে নতুন বৎসর, ইংরেজি নববর্ষ উপলক্ষে এখানে প্রদান করা হচ্ছে। আমি আমার হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে এই ওয়েলফেয়ার ট্রাস্ট মহারানী তুলসীবতী, তাদেরকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি। ডক্টর বিপিন দেববর্মা সহ তার সঙ্গে যারা কার্যকর্তারা রয়েছেন, তাদেরকে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাচ্ছি আগামী দিনগুলোতে। এবং নিশ্চয়ই আমি সবাইকে আহ্বান জানাবো এ ধরনের মহতী কাজে সহযোগিতা করার জন্য। এবং আমরাও সরকারের তরফ থেকে আগামী দিনে এই ট্রাস্ট যদি আমাদের কোনো প্রয়োজনীয়তা করতে হয়, তাদেরকে আগামী দিনে চলার পথে, মানুষের সহযোগিতার পথে নিশ্চয়ই আমরা সে প্রয়োজনীয়তা হাত বাড়িয়ে দেব। ধন্যবাদ। Bai, puilano hasteni joto ani khajani takhuk tei bukhuk, tei ani mapha soman, ani sak chwlairokno, tei ani okra chakrarokno jotono khulumung yapharwi, tei Ingreji bisi kwtalni jotono kha kaham tei ani hamjakmung yapharo. Happy New Year advance 2025. Chini Maharani Tulsibati Welfare Trust sob somoino chini jara khungthai bararokni bagwi samung khlai tongo, jahate jara Agartala sohoro pori tongnai kwbangma hataini borok, jemon chini Samonu, hayakaba Korbuk, Gondasora, Sabrum, Atharomora rokni, Pechartholrokni, Kanchanpurni hakchal hakchal kwbangma jagani borok, chini borok jara kwrwi hai phano Agartala sohoro tongwi kuno rokom kosto mosto khai pori tongjajao. Borokno chini Maharani Tulsibati Welfare Trust ni hoite bahai khe kaisa chwng chubachu rimano. Protek bosorno chwng kuno na kuno bongno je rokom babe boi painani wngthok ba bibinno rokom babe chwng sohojogita khai tongo. To o bosoro bo prai kwchangma bo kwlai tongkha tabuk. Aboni bagwi chwng jara BPL poribar keboni mapha kwrwi bibinno abo hai student rokno chwng kaisa kombol rwui je kisisa sohojogita khainani abo chini ekta lokho. Ang joto chini norokni madhyome bo ang chini hasteni lukurokno koboknai, norok bo jotono chubadi, chini borok Agartala sohoro tongwi kosto khai pori tongo, borokno norokni bagwi, borokni bagwi norokni chubachu nango, norokni sohojogita nango. So please abono ang norokno bo koinai, norok borokno chubadi. Sudu rik riwinai ba chwng rang puisa rwi chubui mano abo simi ya, bibinno babe chwng borokno sohojogita khai mano, karon tang wngkhai borok o jaga thangwi pori thangkhai chini kaisa somaj bo ba chini society, Tiprasa society rok onekta jaga growth wngwi kai manano, unnoti development wng manano, future o bo o student wngwi future bright wngwi mano ang kha khaio. To aboni bagwi chini Maharani Tulsibati Welfare Trust ni ekta naharmung je jon seba, chini Sushanta Chowdhury mananiya montri tei chini mayor totha MLA aswk bestotani bisingo, busy ni bisingo phainai chwngno o je chini program no naithok khaima bagwi bono bo ang hambai ma yapharo. Tei tini prai oro tin charta hostel ni student jara needed family borokno chwng kisisa chubachu khainani chesta khaikha. Chwng agami dino bo borokni bagwi tabuk New Year o no January o only ST student jara keboni mapha oro mwkhwtwng rok phalwi tongo, amo hai family rokno chwng chubakha. Ar January maso khai chwng borokno health camp protekta hostel o no chwng trust ni hoite health camp bo khai rwjaknai. Bibinno chini borok rok Agartala sohoro tongwi rugi wngwi tongphano borok naimaya, bithi wathi rok paimaya, amo hai rokno chwng free treatment rwnani bagwi already chini kaisa proposal thangjak, abo immediately January o no chwng khainai. Nokni trust bwswk year wngkha? Chini trust prai tabuk 4 year ni porongwi tongo, 5 year wngnani thangwi tongo. To chwng kha khaio, mane protek bosorono chwng mane per month o bosoro bo prai 2024 o bo kwbangma chini blood donation theke romwi, phol distribution theke romwi, chini flood ni somoyo borokno fooding theke romwi bibinno chwng karjokrom ma khe khaijagwi tongo. Aboni pasapasi sudu abo simi ya health camp bo kwbangma jaga khaijak kha. Trust ni bai kisa khaijak bo, mane government ni phaising tei bwswk chubajaknani thangwi tongo, norok aswk chubajak. Government ni thani chwng chubachu je sanmani mankha, ebong chwng chubaibo tongo. Chwng sudu government ni simi borok se chini bo je bibinno source bai chwng borokno chubanani chesta khlai tongo. Government ni rithu riya kho, but ang kaisa o Tripura rajyoni nagorik, o rajyoni nagorik hisabe ani onek kichu daitto tongo je chini borokni bagwi kunu kichu khlai thangnani. Aboni bagwi chwng sudu Tiprasa simi ya, jati jonojati jotono no chwng chubanani bagwi chini Maharani Tulsi Welfare Trust hamesha borokni bagwi tongnai, jonogonni bagwi tongnai. Ang nwng khe ah jagani tamo? Ang Maharani Tulsi Welfare ni president. আমাদের মহারানী তুলসীবতী ওয়েলফেয়ার ট্রাস্ট প্রত্যেককে শীতবস্ত্র, কম্বল এখানে দেবে। আমি ধন্যবাদ জানাবো বিপিন দেববর্মাকে, যিনি এই উদ্যোগ গ্রহণ করেছেন এবং আমাদেরকে আমন্ত্রণ করেছেন, আমাকে এবং ওনাকে। চেনেন সবাই? কে উনি? কে উনি? কে উনি? হ্যাঁ, মেয়র, আগরতলা শহরের মেয়র। তো সবাই আমরা যারা এখানে আছি, আগামী দিনে ভালো করে পড়াশোনা করব, যাতে মা বাবা অনেক কষ্ট করে পড়াশোনা করায়, অনেকে হোস্টেলে থাকে, অনেকে ভাড়া বাড়িতে থাকে, কেউ কেউ গন্ডাছড়া, এখানে গন্ডাছড়া থেকে কারা কারা আছে? গন্ডাছড়া, ওই লাস্ট হাত তুললাও নামাই লাইছে। কারা কারা গন্ডাছড়া? গন্ডাছড়া, গন্ডাছড়ানি কারা কারা? একজন। কারা কারা? ছামনু, ছামনু। আঠারোমুড়া, কারা কারা আঠারোমুড়া? বড়মুড়া কেউ আছে? বড়মুড়া? অম্পি? করবুক, করবুক। খোয়াই জেলাতে, খোয়াই জেলা, খোয়াই। তাহলে এখানে সারা রাজ্যের বিভিন্ন মহকুমা, বিভিন্ন জায়গা থেকে স্টুডেন্টরা আছে। আমি সবাইকে আগামী দিনে অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাই এবং মহারানী তুলসীবতী যে ট্রাস্ট মানুষের কল্যাণে কাজ করবে, আমি আশা রাখি। বিপিন দেববর্মা সহ তার এই সোসাইটি প্রত্যেককে আমি অনেক অনেক শুভেচ্ছা জানাই আগামী দিনে, এবং আমাদের যদি কোনো সহযোগিতা করতে হয়, আমরা নিশ্চয়ই সহযোগিতা করব মানুষের কল্যাণে। সবাইকে নমস্কার, Hor kaham, hambai.